はじめに日英両国の国歌斉唱を行います。皆様ご起立ください。Please rise for the national anthems of the United Kingdom and Japan. では音楽をお願いいたします。では続けて従来をお願いいたします。続きまして、第二次世界大戦で亡くなられた方々に対しまして、詩の朗読および黙祷を行います。We will now read a poem and observe a moment of silence for those who lost their lives during World War II. なお、詩の最後に思い起こしますという句を皆様でご唱和くださいますようお願いいたします。我々が老いていくように彼らは老いることはない。年が彼らを期待されていることも、月が彼らを戒めることもない。再び日が沈み、朝の日差しが差し掛かると、我々は彼らを思い起こします。思い起こします。
They shall grow not old, as we that are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun, and in the morning, we will remember them. We will remember them.
では、ご着席願います。Please be seated. 続きまして、主催者を代表して、ビルマ作戦協会会長、マクドナルド明子からご挨拶をいたします。Next, we will have a word from Akiko McDonald, the chair of the Burma Campaign Society. Your Excellency, Honorable Ambassadors, distinguished guests and ladies and gentlemen. It is a tremendous honor and privilege to stand before you to share a brief story of my own experience of reconciliation. 本日はここにお集まりの皆様の前で私の和解体験のストーリーをお話しさせていただくことに大変なる光栄と非常な特権を感じております。40 years ago, a couple of British soldiers met a man called from Japan in Wales. Both parties were indeed veterans of Burma campaign, fought ferociously and eventually survived. Many years of both veterans were without exceptional suffered from the trauma of the war. 40年前、2人の英国人がウェールズ州において日本から来た平久保正夫という人物と出会いました。彼らはまさにビルマ戦で死闘を繰り返して戦い、互いに生きて帰らされた相手です。彼らも例外なしに戦争のトラウマで戦後何年も苦しんでいたベテランでもありました。My father, Taiji Urayama, also had many years agonizing of being survived from the Burma and Kohima campaign. 1 year before he passed away, he talked about the Battle of Kohima, where I visited the very hill where my father once stood there and was ready to banzai charge towards the center of Kohima, where British headquarters station. Suddenly, he drooped his head and murmured, I should have died then. 私の父、浦山泰治もビルマ戦、コヒマ戦で長年不毛を繰り返しています。父が亡くなる1年前に私が実際にインドのコヒマに訪れたこと、コヒマの丘からコヒマの中心地にあった英軍の本拠地にめがけて玉砕しようとした父が立ったコヒマの丘に立ったことを語りました。すると突然父は首を垂れ死に損なったとつぶやく。Those veterans had feelings of guilt. The guilt and regret that many years they questioned why they could survive and not die in the battles without combat. このようにベテランたちは生きて帰れたことに罪を感じています。罪と後悔が何年も彼らの心の中に疑問となって、なぜ彼らは生き残ったのか、なぜ彼らの戦友たちは死んでいったのかという疑問で阻められていました。I have a privilege to be invited to the British Kohima Veterans Reunion every year, which is held annually in Europe. 私はヨークで毎年行われる英国のコヒマ戦友会に招かれる特権をいただいていました。
do not regret that you survived. Then his big eyes were full of tears, and the tears dropped on my hand. 君が日本に帰ったら茂みにこう伝えよ。生きて帰ったことに決して後悔するなと。I realized that this man knew, just like my father. So many of the survivors, after they returned home country, they agonized the question of why they lived. 私は父と同じようにこの人物の死の気持ちを知っていたのです。彼らは母国に帰るとなぜ生きているのかという疑問で苦しめられていることです。Late Massager, who was the pioneer of the reconciliation activists, used to say to me, we were led to live and live on by the sacrifice of our own friends who fought shoulders to shoulders at the battle. 和解運動の先駆者である亡き平本正雄氏は私にこのようにいつも言っていました。肩を並べて戦場で戦って戦友の死の犠牲によって我々は生かされて生きているのです。The legacy of the wisdom and that I learned from those veterans of both British and Japanese is we ourselves are also to live because of their lives given to their each homeland for our generation and forthcoming generation, that we shall remind ourselves that we can live on because of their devotion to sustain their peace, which we enjoy and feel worth living in a modern society. 彼らの英知という草を私は知らされました。それは私たちも、そしてこれからの世代の人々も母国のために彼らの命を捧げたことを思い起こすことです。それは彼らの命の貢献によって我々は生きていること、そして平和を享受、維持していること、私たちは現在の世の中で生きている価値を見出していることを。Today, it is unprecedented that 7 nations from each embassy gathered together with Japanese to unite and give our utmost respect to those who gave their lives, and we are here to determine and endeavor to keep peace for now and future. 本日は7カ国の大使館から代表者たちが日本人と共にお集まりいただいていることは全く前例のないことであります。そして我々は互いに国のために託られた人々の最高級の敬意を表するために団結しました。そして今も、そして将来もこの平和を維持するために多大なる努力を費やすことを決意しています。Last weekend, on Saturday, I fell ill, was taken to hospital for emergency treatment. I have been suffering from an unbearable headache, which turned out to be sinusitis, and stayed until Monday afternoon for the treatment. When I was allowed to go home at the hospital, said to one of the walls that caught my eye
together is a beginning. Keeping together is progress. Working together is a success. 一緒に集まることは始まりである。一緒になることで発展を維持し続けることである。そして成功のために一緒に働くことである。I think here we are coming together for the first time to giving respect to the former counterparts of soldiers who gave their lives to their own countries. We are here to keep united and working hard together to make our peace now and for the future. 私はここに初めて皆さんがお待ちのになられたことをそれぞれの戦没者に対して彼らがそれぞれの母国のために亡くなったことに対して最高の敬意を表することで我々は一体となりそして今とそして将来のために平和を維持するために一緒に大いに努力を惜しまないことを決意することだと私は思います。皆様どう思いになられますでしょうか。これは私の願いでございます。ありがとうございます。Thank you very much. 続いて本日お越しの来賓の方々より追悼の言葉を頂戴いたします。Next, we would like to present words of remembrance from our attendees. So first, may I ask Her Excellency Miss Julia Longbottom, British Ambassador to Japan. Ladies and gentlemen, it's a great privilege to be here today with friends from the Burma Campaign Society and representatives of British Burma veterans. So, 本日ここにお集まりいただいた方々に心よりも敬意と敬意を表します。It's fitting that we're gathered here at the Chidorigafuchi National Cemetery, which was established to house the remains of the many unknown Japanese soldiers, military employees, and ordinary civilians who died overseas during World War II. チドリガフチ戦没者墓園には先の大戦で亡くなった多くの軍人、軍属および市民を弔うために作られました。今日ここでお集まりできるのは非常にふさわしいなと思います。Of the 2.4 million who died overseas, just half over half were brought back, and some 360,000 are enshrined here. 第二次世界大戦で戦った240万の日本の兵士たちのうちで軍に帰れた人たちは約半分でした。そしてここには36万のお骨が葬られています。Permanent places of remembrance such as this are of critical importance to ensure that we never forget. すでに亡くなった方々のことを偲ぶこのような場所は私たちにとって非常に大切な場所と言えます。That we never forget the horrors of war and its many victims, the lives torn apart and the damage
caused to our societies. 我々は戦争の惨禍とその犠牲者たちについて常に忘れることがあってはなりません。The work of promoting The work of promoting peace and reconciliation important than ever, as we witness today the dreadful events in Ukraine, in Sudan, in Israel and beyond. 現在、ウクライナやスーダンやイスラエルにおいては悲惨な状況が続いています。そのような時にこのように戦争で亡くなった方々のことをしのぶことは大変意義深いことです。The process of reconciliation is a long journey. 和解の旅は非常に長い道のりを要するものです。Governments have their parts to play. もちろん国家、政府が果たす役割も大きいのです。But for those directly affected by conflict, forgiveness and reconciliation is a deeply personal thing. しかし、戦争によって直接影響を受けた人々の果たすべき役割というものも大変大きいと思います。And I can only begin to imagine how much strength and generosity of spirit it takes. そのような慰霊と和解に要する努力は非常に大きなものがあります。Organizations like the Burma Campaign Society have played a critical role to support this process, to create opportunities to increase understanding between our people and to share stories. ビルマ作戦協会のような団体がこのようなことに果たす役割は大変大きいと言えます。私たちが共に歴史を共有し、そして理解を深める上で、ビルマ作戦協会が果たした役割は大変意義深いものです。I'm deeply grateful to them and to others who've helped to rebuild the trust, friendship and shared values that underpin our nation's ever closer relationship today. Thank you. 日英両国の和解と友情を促進するために尽力してきたこのような方々に新人より敬意を表します。ありがとうございました。続きまして、駐日ニュージーランド全米大使、ハミッシュ・ネビル・フランシス・クーパー閣下よりお言葉を賜ります。So next we have His Excellency Mr. Hamish Neville Francis Cooper, New Zealand Ambassador to Japan. 皆様、こんにちは。ご紹介賜りました駐日ニュージーランド大使、ハミッシュ・クーパーでございます。本日、記念イベント参加いただくのは大変光栄でございます。It is a great honor to represent the New Zealand Embassy at this important commemorative event this morning. New Zealanders fought and died in the Burma campaign, and after the war was over, a number of people who had been part of that experience emigrated to New Zealand and made their lives in a new country. My own father's cousin, Squadron Leader Robert Bryan, as a young New Zealand pilot, flew Hurricane fighters with the Royal Air Force during the Burma campaign, and often shared with our family his stories and memories of that experience, and spoke of how it had affected him. あまり日本では知られてないことかもしれませんが、ニュージーランド兵もビルマで戦っておりました。そしてまたビルマで戦った経験のあるニュージーランド兵たちが後にまたビルマで戦ったことのある英国の兵士たちが後にニュージーランドに移住してニュ
ニュージーランド人となったというケースもあります。大使のご自分のご親族でも戦闘機のパイロットとしてビルマで戦い、そして帰国した、そのような方もいらっしゃいます。New Zealand is committed to the spirit of reconciliation, which the Burma Campaign Society has dedicated its work to. ビルマ作戦協会が促進する和解と協力の精神にニュージーランド人も深く共感しております。It is so important that not only governments of the countries participating in the conflict in the Pacific War, but also civil groups and individuals remain committed to preserving the memory of those who lost their lives and to efforts to promote reconciliation even several decades after the war had ended. 国家間、政府間の和解のための努力も進められており、そしてまたそれは大切なことですけれども、戦争に関わった、またその関わった個々の人々、そしてまたその家族の方たち、戦友たち、そういう方々が進めてきた和解と理解のための努力も大変尊いものです。We thank you for your continuing efforts and wish you well in the years ahead. これまでのビルマ作戦協会その他の方々の努力に真摯なる感謝を述べ、これがさらに発展していくことを望んでやりません。ありがとうございました。それで以上簡単ですね。続きまして、元在インド大使、前在スペイン大使館大使、平松健二様よりお言葉を賜ります。Next, we have His Excellency, former Japanese, His Excellency, Mr. Hiramatsu Kenji, former Japanese ambassador to India and also to Spain. 皆様、ご列席の皆様、本日、我々は先の大戦で亡くなった多くの兵士の魂、心から哀悼の意を表するためにここに集いました。Esteemed guests, we are gathered here to remember the souls of those brave soldiers who lost their lives in that tragic war. 在インド日本国大使として何度もコヒマ、インパールの地を訪れました。遠く祖国を離れた地で激しい戦いの末、命を落とされた人々のことを思うといつも胸が詰まる思いでした。As a former ambassador to India, I have visited Impal and in the past many times, and whenever I think about the soldiers who lost their lives there, my heart grows very heavy. 今日の平和はこれら尊い犠牲の上にあることを忘れてはなりません。激しく戦った日本とイギリスは最も信頼できるパートナーになりました。戦いの地であったインドと日本は今や世界の平和と繁栄を共にリードする存在です。We must not forget that today's prosperity is built upon yesterday's sacrifices. And although Britain and Japan once fought, and India was once a battleground between the two nations, all three countries are now a part of a shared global prosperity. 真の和解は全ての人の献身的な努力によってのみ可能になります。True reconciliation can only be found through a mutual understanding from all parties. ビルマキャンペーンソサエティをはじめ、これまで何期にわたり真の和解のために心血を注いでこられた方々に深い敬意を表したいと思います。I would like to share my deepest, I would like to honor those, including the Burma campaign, who have helped to reconcile the mistakes of the past. 私と和解活動の出会いは、在英日本国大使公使の時でした。
As a former ambassador, these are my words of reconciliation for the past. そこで故平久保正夫氏と出会い、親交を深める中で、小暇に留任した平久保氏が、その後日英の和解にその生涯を捧げとられる姿に深い感銘を受けました。I would like to show my deepest condolences and my deepest sadness for those who gave up their entire lifetimes for today. I'm talking about Hirakubo Masao. That's what I'm very much impressed by his dedication to often die his life for the organization. 平久保さんが亡くなられたのは痛恨の極みですが、その活動を松村明夫さんが一般に継いでおられます。今後とも新しい時代が和解の活動を継続発展させてくれることを期待しています。I hope that future generations will continue our efforts at reconciliation, and that women like Ms. Akiko McDonald will aid in these efforts. 私は2019年、小暇戦75周年記念式典に参列し、当時のドミニカ・スキス在インド英国合同弁務官とともに慰霊碑に祈りを捧げました。In 2019, I participated in the 75th anniversary of the campaign and helped further reconciliation there. I paid a tribute together with the former High Commissioner of the United Kingdom, Dominic Vasquez, to pay tribute to all souls fallen in Kohima in 1970th 95th anniversary of Kohima Battle of Kohima. その光景は今でも私の心に深く刻まれております。和解の活動に少しでも貢献できたとすれば幸いなことです。The sights that I saw there are still carved deeply into my memory, and I hope that I will further be able to participate in reconciliation efforts far into the future. 最後に本日の追悼式の準備に働いたすべての人に感謝申し上げるとともに、改めて亡くなられたすべての兵士の魂に心から哀悼の意味としたいと思います。ありがとうございました。Finally, I would like to offer thanks to everybody who has helped in these reconciliation efforts, and would like to show honor and hope everybody remembers the dignity of all those soldiers who laid down their lives. 次はここの今通訳をしてくださったジェイン・ピッチ様です。彼も実はご遺族の代表です。本日はお集めにいただいた皆様、この度は第二次世界大戦ビルマ作戦において当時共闘し敵対した方々が本日2023年10月9日敵味方を超えて和解、慰霊、そして平和の未来の希望のため雨の中千鳥ヶ淵戦没者公園にお集まりいただき誠にありがとうございます。私事ですがインパール戦で特殊看護師として働いていた高祖母の妹、沖縄宮古島戦にて27歳で戦死した曽祖父がおり、彼らの魂を引き継いで今私がここに存在し、この和解、慰霊の機会に出会えたことを、この壇上にてスピーチできることを大変誇りに思います。戦地へ赴いた人々の失ったものの大きさ計り知れず、時の流れが戦争の傷跡を完全に癒すこともできませんが、かつての敵味方が一味同心となり和解することによってこの戦いで尊き命を捧げた方々への最高の慰霊となることでしょう。今日この会が次世代が歩むべき平和への道を照らす光となるよう心から願っております。ご清聴ありがとうございました。Ladies and gentlemen, esteemed veterans and honored family members, thank you for coming to the Chidogaki National Cemetery today, October 9, 2023,
despite the rain, to transcend past animosities and join hands in reconciliation, remembrance, and hope for a peaceful future. We are here to commemorate those who fought together or who fought against one another during the Burma campaign of the Second World War. On a personal note, I am very proud to stand here and speak today, inheriting the spirit of my great-great-aunt who worked as a nurse in the Battle of Impal, and my great-grandfather who died in battle at the age of 27 during the Miyako Island battle in Okinawa. We cannot overstate the magnitude of the sacrifice of those who went to the battlefield. Time alone cannot fully heal the scars of war. However, by coming together in unity and reconciliation, regardless of past allegiances, we offer the highest form of tribute to those who gave their lives in this struggle. We hope that today's gathering will serve as a guiding light on the path to peace for future generations. Thank you for your time and for sharing in this solemn occasion. Thank you. Thank you very much. So next, we have another member of the bereaved families, Professor Torikai Yukihiro from Tokai University. 次はご家族ご遺族代表として鳥飼幸宏東海大学教授からお言葉を賜ります。このような機会をお与えくださいましてお与えくださいまして誠にありがとうございます。鳥飼幸宏と申します。はじめにインパール作戦に参加した私の祖父鳥飼恒夫の略歴を紹介させていただきます。祖父恒夫は次男四女で長男金吉の長男が私鳥飼幸宏です。1895年1月13日に鳥取県生まれの祖父陸軍士官学校陸軍大学を得て1941年に中国の南京で中国占領行政を担う日本人外国者の総司係を務めました。そして1943年と同時に大佐として捕鯨第138連隊長となり第31師団佐藤光徳中将の下に置かれました。こうして1944年初め村口玲也中将司令官とする第15軍の3都師団を機関にインド侵攻インパール作戦の準備が本格化いたしました。その妨害のためイギリスの陳述部隊による後方浸透攻撃があったものの第15軍はインパール作戦を強行し祖父恒夫は第31歩兵団長の山崎半三郎少将指揮下138連隊を率いて長門新隊としてインド、リマボール、コヒマ特急遮断にの任務に邁進いたしました。現在このようにお話しさせていただきましたけれども、実は私は第183連隊が突進した時の話を祖父から一度も聞いたことはございません。私は子供時代から何度も祖父のもとに遊びに行ってまいりました。しかし私は祖父に戦争のことを尋ねたことはあまりなく、祖父も自ら戦争の話をしたことはありませんでした。祖父が私に語ったのは学校でしっかり勉強するようにということばかりでした。将来を見つめてのことだと思います。その後祖父は戦争体験を私に話さないまま昔のことを私が尋ねても思い出せなくなっていたようでした。以前私の父は祖父から直接インパール作戦のことについて少し聞いておりましたけれども、やはりその内容もコヒマへの突進隊としての活躍ではありません。祖父が父に語ったのは部隊が届かない物資補給、配送時の兵士の苦労と悲惨さでした。
撤退時には増幅のボタンですら重く感じたということです。祖母も第15軍司令官は無茶ばかり言っていたというふうに申しておりました。こうした環境で育った私にとって戦争は家族からではなく文献や連合国収容所の元日本兵の勇者だった方のお話であります。そしてイギリスドミニオンの方の表した連邦軍側の戦士、そのようなところからの情報でした。こうした中で戦時中の捕虜虐待、動けなくなった自国軍兵士の処分など暗い面もすることができました。ですので祖先が戦争で生き残ってくれてよかったという思いと同時に、戦没した人々や戦争で苦しんだ人々がいるという思いも抱えております。戦争で敵対した兵士、敵の国民に対する認識があるというのではなく、戦争を引き起こすこと自体への反感が湧いてくるのでございます。ただし、これは私個人の立場であって、日本と戦ったイギリス、そのドミニオンの兵士の方々、その家族の方々が、どのように日本や日本軍兵士、日本国民を持っているのかという不安はいつもございます。また、戦争では敵を憎み、自分が正しいと信じて殺し合い、奪い合う経験を積み重ねる場合もあるわけですから、戦った相手に対する憎しみが、自分が苦しんだ感情、そのようなものが子孫に伝えるという過去も忘れることはできません。ですから戦争とその経験を重んじ、自らの誇りとして感じる一方で、相手に対する敵意や軽蔑を覚えられることがあるかもしれません。しかし、あの戦争から80年近くが経過しようとする現在、過去の憎しみや不安を乗り越えて、当時の敵味方が今の思いを伝え合うことが求められております。このような対話を通して互いに歩み寄り、より良き未来を築きたいとの動きが強まっていることを私は心から歓迎したいと思います。特にイギリスの退役された軍人の方々、あるいは現在サービスを続けている方々がこの活動に加わり、それにイギリス、ニュージーランド、オーストラリアなどドミニオンで子孫の方も続いてくださり、日本の戦争体験者とその子孫も合流しようというのであれば、私も家族もぜひそこに加わらせていただきたく存じます。そして双方の友好関係が次の世代に引き継いでいかれることを心から願っております。ご清聴ありがとうございます。My name is Yukihiro Torikai, and I would like to begin by giving you a brief personal history of my grandfather, Tsuneo Torikai, who participated in Operation Impel. My grandfather, Tsuneo Torikai, had two sons and 4 daughters. The eldest of the siblings was Kiichi, and I am Kiichi's son. Tsuneo was born on January 13, 1895. After graduating from the Imperial Japanese Army Academy and the Army War College, he served as an educator of Japanese university graduates who were responsible for the administration of the Chinese occupation in Nanjing, China in 1941. In early 1943, he became a colonel and commander of the 138th Infantry Regiment under Lieutenant General Kotoku Sato of the 31st Division. In early 1944, the preparations for the invasion of India, Operation Impel, began in earnest with 3 divisions of the 5th Army under the command of Lieutenant General Reiya Mutaguchi. Despite an attack by the British Sindets to prevent the Japanese invasion, the 5th Army pressed ahead with the Impel operation, and under the command of Major General Shigesatsuo Miyazaki, commander of the 31st Infantry Group. Tsuneo led the 138th Regiment as the Naka Central Advance Corps to cut off supply routes in India, Timor, and Kohima. Also,
I not talk about my grandfather's story. He never told me about his experience in the 138th Regiment. Even though I often visited my grandfather as a children, I never inquired him about the war. And he never talked about it himself. He also reminded me that it was a child's responsibility to study hard in school. Over time, he was unable to talk about his war experiences. He no longer remembered about the past. My father used to hear directly from his father about the war, such as Operation Evil, but none of the stories were heroic. My grandfather talked to my father about the supplies that did not reach the troops and they exalted the misery of the soldiers while they were looted out. According to my father, his father said that even the bottom of his uniform felt heavy during the retreat. My grandfather also mentioned that the commander of the Fifth Army was always liquid. Growing up in such an environment, I learned about the war not from my family, but from literature and stories from former Japanese interning in allied camps, as well as from information from the former British and Dominican soldiers. With the help of these sources, I was able to learn about the dark side of the war, such as the abuse of prisoners of war and the mistreatment of those who could not live. Therefore, I am glad that my ancestors survived the war, but at the same time, I have also felt empathy towards those who died in the World War and suffered as a result of the war. It is not that I have hatred towards the soldiers who fought against the enemy in the war, or towards the citizens in countries that used to be enemies. Rather, I have antipathy towards the causes trigger the war. What I mentioned earlier in my personal point of view, and I would like to value how the British and Dominican soldiers who fought against Japan and their families view Japan, Japanese soldiers, and the Japanese people. In words, there may be circumstances in which soldiers naturally heritage towards the enemy. Therefore, while the veterans may be proud of their accomplishments during the war, they may have also felt hostility and contempt towards the enemy. It is understandable if such complex feeling towards the enemy and inherited by future generations. However, now that nearly 80 years have passed since the World War, there is a need to overcome the heritage and discord of the past. I believe this is a great opportunity to break down the barriers between enemies and allies and to cover their thoughts, emotions, and feelings to such each other. I sincerely appreciate the recent effort to foster dialogue between each side to better understand each other and together build a better future. I would like to particularly thank the retired British servicemen for taking the lead in this effort, along with their families, and Japanese war veterans and their stand for joining them. My family and I would be delighted to be part of the dialogue. I hope that the friendship between our two countries will be passed on to the next generation from the bottom of my heart. Thank you very much for your kind attention.
on their wall, please. I have a letter here from the Viscount Slim, Chairman of Trustees, the Burma Star Memorial Fund, and the grandson of General Bill Slim, who led the 14th Army in the Burma campaign. 次はスリム子爵からのお手紙でございます。スリム子爵のご先祖様はビル・スリム将軍であり、ビルマ戦で14隊を支持した将軍でございます。On behalf of our patron and the trustees of the Burma Star Memorial Fund, I send our very best wishes to everyone involved in the reconciliation tour of Japan taking place this month. It is understandable that some of our veterans find their experiences from the Burma campaign hard to forget. But Japan has been a peaceful country for many years now, and in addition to the over £30 billion of trade conducted between us annually, it is an important ally of the United Kingdom in the Pacific region, and indeed, both our countries are providing vital support to Ukraine. チャールズ王とビルマスター記念基金の理事に代わって和解の会に参加されている皆様に心から哀悼の言葉をお送り申し上げます。多くのベテランがビルマ戦の悲劇を忘れるのが難しいということは理解しておりますが、日本は何十年にもわたって平和を保ち続けた国であり、我が国と年間3000億ポンド以上の貿易を行いつつ、太平洋地域で英国の欠かせない同盟国であり続けています。そして我々の国々はウクライナへの支援を共に続けております。The Burma campaign was the longest and largest British-led campaign of World War II, which at its peak involved approximately 1.25 million Allied personnel in Southeast Asia. It was the most diverse, multinational and multi-faith campaign of all time, and only those who have the distinction of wearing the Burma Star Medal will fully understand the extraordinary human, mental, physical, environmental, logistical, cultural and military challenges faced. Of course, this applies equally to those on the Japanese side, and for the brave men of both sides who did not come home. The Kahina epitaph rings very true. As you heard earlier, when you go home, tell them of us and say, for your tomorrow, we gave our today. ビルマ戦は英国にとって第二次世界大戦の中で最も長引いた戦いであり、最大では約125万の連合軍が参加していました。これは史上最も多国籍、多宗教の戦いであり、ビルマスター勲章を持つ者だけが理解できる苦難が数々とあるでしょう。尊き魂を捧げ、帰国できなかった勇士たちのために、小暇なエピタフを移ります。我々はあなたたちの明日のために、今日を捧げたと。The debt we owe to the men of the 14th Armies is immense, and we will continue to do everything possible to ensure it is never forgotten. But equally, yesterday's foe is today's friend. As our great, proud and historic nations unite to face the challenges of the modern world, reconciling our past differences is important as we move forward together in solidarity to protect the values and partnerships we share. 私たちが第14軍の兵士たちに対し抱いている感謝の気持ちは計り知れません。昨日の敵は今日の友という言葉が示すように、我々の国々は現代の課題に立ち向かうために同盟を続けています。過去の違いを乗り越えて
共に未来へ突き進むことの重要性を感じます。この慰霊祭に参加されている皆様へ最高の感謝の気持ちをお送りいたします。Our thanks and best wishes to everyone involved in this commendable visit. もう一度感謝の気持ちをお送りしたいと思います。一つだけ訂正いたします。すみません、ちょっと私の手違いで順序が変わってしまいまして、今お話になったのはポール・コーデン中佐です。ポール・コーデン中佐は今お話になったのはスリム子爵というビルマ作戦の基金の現在会長をしていらっしゃるスリム子爵のお言葉を代読されました。スリム子爵はご存知だと思いますけれども、ビルマで日本軍と戦った英軍側の司令官であったスリム元帥のご子息でいらっしゃいます。I just wanted to make sure that he read on behalf of Viscount Slim. And next we have Colonel Paul, please. 次にオウムに対されもお伺いいただきます、please. I hope this thing is working. My name is Colonel James Bogle. I served in the regular force of the British Army, in the cavalry, and then in the reserves, and then I retired and became a lawyer. I now practice as a barrister. ボブル大佐はビルマ作戦協会に関わっていらっしゃるんですけども、もともとオーストラリアのご出身で、しかしイギリス陸軍に入られて、イギリス陸軍の会社で、現在は法律家、弁護士としていらっしゃいます。My father was an officer in the Australian Army, as were my grandparents, my grandfather, and many of my uncles and cousins. 自分の親族はみんなオーストラリア人でした。I hope that was a translation. And my father and most of my relations of his generation served in the Second World War in numerous places, in New Guinea, Mill Bay, the Kokoda Trail, in the Wewak campaign. 私の父の世代のオーストラリア人たちは第二次世界大戦において世界各地で戦いました。それはヨーロッパであり、アフリカであり、中東であり、そしてまたニューギニアやビルマでした。And I also had many relations in the Indian Army of the British Army, who therefore also served in the Burma campaign. そしてまたご親族には当時イギリスが支配していたインドでイギリスが作っていた英イ軍、日本では英イ軍って言いましたけど、ブリティッシュ・インディアン・アーミー、そちらにもたくさん自分たちの親族が軍人として入っていました。And my grandfather commanded the Australian artillery in Darwin when it was bombed by Japanese forces during the Second World War. 自分の祖父は日本軍がオーストラリアのポートダーウィンを空襲した時には高射砲部隊の指揮官として戦っていました。And my uncle also fought in New Guinea, and he had a full career, ending his career as the Deputy Chief of Staff of the Australian Army. また、叔父の一人はニューギニアで戦い、そして最後はオーストラリア陸軍の総参謀副長になりました。And my other uncle was also in the artillery, the Australian artillery. He served in New Guinea, and later after the war became the director of the Australian ACIS, the Security and Intelligence Organization. また別のうちの一人も砲兵隊の軍人としてニューギニアで戦い、そして戦後はオーストラリアの安全保障情報関係の組織の長となりました。I'm happy to say that all of my relations after the Second World War were very involved in attempting to achieve
with the former belligerent powers. 私の親族は皆、第二次世界大戦で戦ったことのある私の親族は皆、戦後は敵対国との和解に努力してきました。And therefore, for that reason, I'm very pleased to be here today with all of you and to be taking part in this service of respect, honor, reconciliation, and remembrance. そのような次第で、私が今日このように相互理解と相互の尊敬と、そして和解のために働く行事に参加できることを大変光栄に思っております。And I hope this will be the first of many other such events where the nations of the British Commonwealth, of Britain and Japan can get together now as friends and allies for the future. 私はこの度の催しが今後イギリス連邦諸国と日本との間のさらなる協力を促進する会の始まりとなってくることを願っています。And so it's a great honor and privilege for me to be here and to represent, among others, the UK guests. And I thank you very much for inviting us and for allowing us to participate in this significant event. この度、この訪問団の一員として日本に来て、またこのような催しを行うために努力してくださった方々に真摯なる感謝を捧げます。ありがとう。ありがとうございました。Thank you. So, 次は参議院議員石田正弘様よりお言葉を賜ります。Next, we ask words from Mr. Masahiro Ishida, member of the House of Councillors. お願いいたします。私は日本の参議院議員の石田正弘と申します。本日の慰霊式を企画してくださったマクドナルド会長様はじめ関係者の皆様に感謝申し上げます。Hello, my name is Ishida Masahiro, and I am a member of the Japanese House of Councillors. I would like to offer my sincerest thanks to the individuals who helped organize this, especially McDonald Akiko. 先の大戦ではそれぞれの国が威信をかけ、特にミャンマーをはじめアジアで激しい戦いを繰り返しました。その結果、勝った国も敗れた国も多くの命を死者すことになりました。この歴史は繰り返してはなりません。Across multiple places in Asia, including Myanmar, multiple countries fought, and both the countries that lost and the countries that won lost countless noble lives. 本日、日本の英霊が眠るこの千鳥ヶ淵で、アメリカ、インド、オーストラリア、カナダ、ニュージーランド、そしてイギリスと日本の皆様が一堂に参列し、国際合同慰霊式が行われることで、今を生きる私たちが死で背負っている幾多の先人たちの思いを少し軽くしてくれたような気持ちでいっぱいです。I am honored to be present in a place where individuals representing India, Japan, the United Kingdom, New Zealand, Australia, and America are all present. And I hope that the martyrs who died are looking down fondly upon us. 私は日本の国会議員としてミャンマーのラカイン州のチャオピューという港町を何度か訪れています。地元でジャパンパゴダと言われている仏塔に祈りを捧げるためです。
In Myanmar, I'm familiar with a local group called Chapa. That's correct. And with these people, I pray, and I hope for Japan power. 先の大戦でこの地域は日本軍とイギリス軍の激戦地となりました。圧倒的に形勢が不利の日本軍はこの地域をしようとしましたが、力勝らず険しいアラカン山脈に逃げ込み、銃弾だけではなく飢え、病、そして虎などの猛獣に襲われ、多くの人が命を失いました。In Myanmar, during the Myanmar campaign, while the British and the Japanese clashed, the Japanese soldiers were subjected to terrible conditions and lost their lives not only to bullets, but to disease, hunger, and even wildlife like tigers. そんな日本の兵士たちに自らのなけなしの食料を分け与えながら日本人の通訳を務めていた地元のミャンマー人の一人が戦後このジャパンパゴダを建立し、今は娘さんが引き継いでこのパゴダを守っています。There was the descendant of one of the native people of Myanmar who helped translate between the Japanese and the native people of Myanmar is now a part of my organization, and their daughter is still with us today. 彼女から思いを聞いたことがあります。はじめは激戦の中で共に過ごした日本人のためにこのパゴダを建てました。しかし祈りを進めていくうちにその思いは国を越えて生きるすべての人々の幸せを願うものになりました。そう彼女は言いました。これはまさに祈りがもたらした一人一人の心の中に生じる和解の過程だと思います。She told me her feelings once, which is that although the Pagda was originally constructed for reconciliation between just the people of Myanmar and the Japanese, she hopes that one day it will become a place of international reconciliation. このパゴダには友よ安らかにと書かれています。平和の世を望む気持ちはすべての人々の思いであり、この度の和解の旅も同じように安らかな未来を求めたものだと思います。和解と協力の積み重ねによって今私たちは友として平和を普及しながら歩んでいます。On that monument, it is written, "Friend, rest peacefully," and she hopes that one day this will lead to greater and greater reconciliation between all who lost their lives in the war. 本日の慰霊式での鎮魂の祈りが平和な社会へとつながり、お互いの信頼関係がますます深まることを期待してご挨拶とさせていただきます。We hope that the ceremonies today will lead to greater and greater mutual understanding between all parties involved, and that the bonds of unity will become further and further deepened.